Tsiku lina Yesu adayimirira pa mphepete pa nyanja ya Genesarete. Anthu ambirimbiri nkumamupanikiza kuti amve mawu a Mulungu. Iye adaona zombo ziwiri pa mphepetepo. Asodzi anali atatulukamo ndipo ankatsuka makoka awo. Yesu adalowa mchombo chimodzi chimene chinali cha Simoni, nampempha kuti asunthire pang'ono ku nyanja. Adakhala pansi, ndipo ali mchombo momwemo adayamba kuwaphunzitsa anthuwo. Atatsiriza kulankhula, adawuza Simoni kuti, "Sunthirani kwa zamako, muponye makoka anu kuti muphe nsomba." Simoni adati, "Aphunzitsi, usiku wonsewu utakhalira kugwira ntchito osapha kanthu, koma chifukwa inuyo mwatero, chabwino ndiponya makoka." Tsono iwo adaponyadi makoka napha nsomba zambirimbiri, kotero kuti makokawo ankayamba kung'ambika. Adachita kukodola anzawo a mchombo china chija kuti adzawathandize. Iwo adabwera, ndipo adadzaza zombo ziwiri zonse zija mpaka zinali pafupi kumira. Pamene Simoni Petro adaona zimenezo, adagwada nkuwerama kwambiri pamaso pa Yesu nati, "Pepani Ambuye, mundichokere, ndine munthu wochimwa." Adatero popeza kuti iye pamodzi ndi onse amene anali naye adazizwa nako kuchuluka kwa nsomba zimene adaphazo. Yakobo ndi Yohane, ana a Zebedeyo, anzake a Simoni, nawonso adazizwa. Tsono Yesu adawuza Simoni kuti, "Usaope, kuyambira tsopano udzakhala msodzi wa anthu." Motero atakokera zombozo ku mtunda, adasiya zonse namatsata Yesu.